Nah, malih to, malih, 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 malih. Alon-alon, alon-alon, alon-alon. Ikang Pratiwi Tala Yayati. Inggih, inggih, Ratu. Kayunaning paradiaksari sapamijilan sira tuan. Titiang, titiang parekan duéné tan purun, titiang tunaning pariaksa Ratu, durus-durus medal Ratu. Ya. Inggih, titiang para sapuan. Inggih. Ayo, ayo, para tiaksa. Ri sapamijilan sira tuan kayu. Inggih, sampun titiang pratiaksa ri sapamedalan Palung Gusti. Titiang. Tiang pratiaksa ri sapamijilan sira tuanku. Inggih, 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 Ratu. Yan mani wénten ing catus batu kang kadiang penampu sira tuan. Inggih, dane ini pempatan. Yan rerehang titiang pelungguh Ratu ring catus bapa pempatan agung Ratu. Boya nenten tios sakadi Sang Hyang Catur Muka pelungguh Ratu. Aing-aing, wah. Wibawa tu. Ayo. Inggih, betul. Ayo, puji, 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 puji. Nenten, nenten sayuwakti janten sapunika panyanten. Terus kembali. Sakadi nyén? Ring swarga loka, Ratu. Boya yén ten tios sakadi Sang Hyang Indra, déwaning swarga maplemahan ring palungguh Ratu. Oh, inggih, inggih. Inggih. Iya. Wah. Ayo, puji-puji. Jalan. Ampun, napi kawéntenan punika aturan titiang ring palungguh Gusti. Oh, iya. Ya. Ya, tutur dulu apa sih yang ngerti kita? Inggih, durus. Ayo, ya, ya, paling kanan jagat. Belum. Inggih, Ratu. Durus, durus, durus. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Nadak sara Palungguh Gusti pramangkin dados matiosan karman. Napi minab wénten durus-durus wijayang titiang tel pawecana, mangda titiang tatas uning kawéntenan Palungguh Ratu, Ratu. Oleh ceraka. Titiang, titiang, ya. Satepung pilar yutun alanun singsal ring kadi udar. Yén sampun ngiring Palungguh Ratu, napi sané mangkin titiang atur, Ratu? Apa yata limitanya nang akan masakaning antu wardaya ing Saraswati. Inggih, napi sané mawinan susut ring kayun Palungguh Gusti. Apa anu marikanan Gunung Kawi kaya mangkin? Inggih, inggih. Adya dana melah raksara ikang jagat. Patut kawéntenan kaprabahan jagaté mungguing panjak-panjak. Satunggil sapuniki kawéntenan pakéweh dados pikayunan Palungguh. Liwat sira paweruh. Inggih. Apiapun nimitanian samangkana. Satus sira sané ten kumanahan titiang. Loro latan sisa. Nggih. Uwitaning sira dadiah dayu datu angawiaken. Oh, ampun, anu. Ajan, Tru. Ané mara teka cenulure teu murid. Punika sané wau wénten sampun utusan duta saking Dayu Datu. Nggih. Mawinan titiang matur ring Palungguh Gusti sapunika. Eka yata nimitanian. Nggih. Aku ikang meletak jala. Dadi tan pedah kadi paguyangan warak mari kadang. Wadah, berarti Gunung Kawi. Berarti pernikahan Palungguh Gusti kawéntenan kaprabahan jagat. Iya, iya, teki sira kayana marga pati. Nggih. Pinaka tabang wijang ikang sira dukuh Suladri. Inggih. Syukur, syukur iki. Tabang wijangé mangkin sapunapi kawéntenan jagaté sapuniki. Wijang punika tunasan titiang ring Palungguh Gusti. Yén tuhu samangkana bali caraka poingane. Inggih. Yén tan sira yaya teki pinaka tabang wijang. Pateh ki ngaraning patuh, patuh kurang parek ring Sang Ratu. Awasa wasli kang jagat. Ampun, mangkin menika pramabédané nénten ring jagat, ring panjak. Duragan napi mangkin sapunika ten Palungguh Gusti. Ayo, Ratu. Ijang. Yan tuhu samangkana nurun atana kaksén. Inggih. Warisya pangarawak sira. Lada wijah-wijah kataling sandi marikanang jagat Gunung Kawi. Wénten. Udah. Inggih, yén sampun. Nggih, ngayun unane varian. Wénten, wénten. Titiang ngiring terus. Yén sampun kayun Palungguh gumanti titiang cai. Lurus. Dados majanggelan sumargan pengorén. Napi, napi, napi. Oh, dia mengot sira yayat. Punapi, punapi? Napi yang nering apa nguti? Apa sira? Iya, Rai Ratu. Inggih. Yukti kalintang kaloro kala. Weruh ring jrana, weruh ring ikang pangiwa kelawaning pan. Mudah-mudahan pada campur pawikan. Pagenep dua kangen itu. Benar. Patut, Bro. Manut kali pernikahan dane, manut campur api. Yan cukup samangkana. Inggih. Sira liya kaya teman kembali. Wiparaya, Anyuti Saraya, Anadasih Panugrahan, ring Hyang Hyanging Betari. Ah, iya, kawan karo pernikahan muli. Ilingang sijang pikayunan mangkin, macang arepin masahe tuane sampun kalintang. Wayunane parian. Wénten-wénten. Papan ingkang kaloro kala. Nggih. Jalaran sira. Ya, daya. Aduh, lagi. Mangkin sampun, sampun, sampun. Cita. Ira. Yang ring, ring, ukur, ukur. Yé, Dayu Datu anaké buka, Yai. Sira kaliyan warga pati. Wingkene piparaya parek lawan siringan. Nah, nih, nih, tulih, jadi tulih. Kabéh wijang jagat Gunung Kawi, boya nénten tios, sugra bakulun, patih marga patih. Wah, iya. Sira, wangamakaken Dharma Weci Walikanang jagat Gunung. Nah, adi bisa bener jadi main apa, Nyai, ngelarang di mana Dharma Weci di gumine. Ingat tuh. Kita ngawekan laksana ikang jagat tu. Nah, aduh, lihat, lihat. Beng-beng aku beng. Iya, iya, tinggi kelana warga mati. Ibraya mapang kawisesan tu. Nah, nah, nih, jani kabéh wijang warga pati, sing buangan mapapas, mungkin kebisannya ini. Iya lagi. Iya. Lodo amit ikang saluare. Amit, Bro. Bro, bro, titiang, bro, bro, pertengahan pada umur. Lodo peparek pasrenganika pipraya. Ya. Wanyuti seraya netesih ketuan nugraha ring Hyang Hyang Betari. Patut, patut, patut. Sajan Indonesia Sang Hyang Widi, mangda munggah pikayunan Palungguh Gusti, tur tunggalang mangkin, mungguh kacanan Palungguh Gusti. duaning masahe jagat mautama pisan. Waduh, siap paduka Hyang Panca Dewata. Inggih. Oké, sampun udah malih. Liak petak pusiringani. Ih, liak putih. Ini, oh. Paling purwa pamijilan pusiringani. Nah, sing ada lén uli kangin tekan déwané. Apan kita wus panugrahan Betara Iswara. Nah, sugra Pak Guru Betara Iswara né. Mijang panugrahan anak ibu déwa. Ana dia poi kali keluyak tumpang lima. Wih, dadi liak tumpang lima tekana uli kangin. Nanging sira sampun paweruh rika wisésan. Nah, nanging Gusti Patih nak menawan, mungkin kebisannya ini. Bapak si pamijilan sira. Pangaweaken utang bayar marikanang jagat. Nah, jani, Bu. Solahnya ini ngayu dini di jagat, di jagat Gunung Kawi. Wos kita berbada. Somya boy nganika mamantuk marikanang pepusuhan. Nah, dija tekan jani, bang mulih jani, uli kangin, uli kangin jani mulih. Ana mertani uring-uring resi muka puslemaning kalu. Oh, ana muka. Betul kan, berani. Liak, wih, wani. Eh, liak barak. Anak kebukti dia, oh. Mari kanak daksina pamijilan piring. Ah, kasabu barak sing pelih cai ngoyong bedila. Apan kita wus panugrahan Hyang Brahma. Sugra pakulun Betara Brahma ning panugrahan anak kebukti déwa. Apan ari siapa pamijilan piring? Oh, ngawiaken ngutah bayar ikang jagat. Nah, jeg pragat ngewug di jagat. Nah. Wus kita kudu aja. Somya boy nganika. Manjing marikanang atin. Ana mertani maring windu resi muka pun. Oh, liak jenar boy nganika. Oh, liak. Jenar anak kebuk ini, oh. Maring pasti mau pamijilan pusiringani. Haha, boleh kau dari depan ini, oh. Apan kita wus panugrahan Hyang Mahadewa pun. Sugra pakulun Hyang Mahadewa, mau bija panugrahan. Apa nulis apa pamijilan sira? Nah. Pangawiaken gerubuk karang sumi kang jagat. Nah, dadi liak kuning nek pragat ngewung di jagat iki. Duh, nyet. Wus kita berbeda. Nah. Somya ikanika mantuk marikanang silan. Ana mertani maring windu resi muka. Liak ireng boy ngani. Ya, liak selem, Dewa. Oleh utara pamijilan boy ngani. Daja, daja, daja jadi tongos cai. Apan kita wus panugrahan Betara Wisnu. Betara Wisnu, ane ngemang panugrahan anak kebukti déwa, liak selem. Apan? Wani siapa pamijilan beliau? Ana dia liak tumpang catur boy nganika. Liak tumpang tadi. Aduh. Wus kita udah beda. Oh, Somya, somya, boy nganika mantuk marikanang. Ana mertani maring windu resi muka. Liak manca warna boy nganika. Liak brumbun ini, Dewa. Liak brumbun, liak manca warna. Orang madya pamijilan boy nganika. Kasak brumbun, brumbun di tengah tongos ini, Bun. Apan kita wus panugrahan Betara Siwa. Sugra pakulun Betara Siwa. Bisa panugrahan. Apan ari siapa pamijilan boy nganika? Pangawiaken raksara ikang jagat. Ya, pragat ngewung mara panugrahan Betara Siwa. Wus kita berbeda. Suwun, ya, Yud. Samia begitu manjing balikanang tungkaké atin. Ah, mulih, mulih, mulih dija tekan déwané. Kemu jadi mulih. Ana mertane maring Widura Simuka. Oh, cakep. Iki metuah iki. Cakep, wah. Lagi. Tiga. Apan sampun jangkep sih panugrahan. Ada lagi. Sampun mabicil panugrahan Ratu. Yatna, yatna, puyang iki. Duk kapan titiang purun, terus. Terus. Diah Datu puyang. Iya, mlayu Datu anaké buk ini, oh. Apa sira sampun paweruh rika wisésan? Ya, Gusti Patih napa nawang mungkin kebisannya ini. Nawang mungkin kedudukan ini kami ini. Geni sebuah doang abat-abat hari kadang anggo saliran. Wih, apa sebabé telah awang enak nang bumi. Maling tungtung rambutan, wat maha beteng malikanang pada kali. Oh, besok. Adik, adik. Patut. Oh, adik, oh, ikan. Mati belan bahma semedang kalan taktu bahma semeru marah ada bajingan celuluk bungul poingan. Nah, konyang dané sampun uning. Apa kurangnya ini? Apa gitu? Sampun ikanang liak dudu poingané. Nah, dah pun liak dudu asal bu ketara, nyai madan liak dudu. Ayu Datu. Dayu Datu anak kamu kini, wo. Yatna, yatna, poingané kau ngomong atma jiwa pramananta sama kali. Sekenang jadi ngomong raganya. Ira yayate ki wipraya. Tanang jero tawacet jiwa prawanan poingané. Sing bohong nyai lakar mati, né tolih tabeng wijang Gunung Kawi. Ané, ya, ya, poingané. Tiang ngiring, tiang ngiring. Karena makan kayun Palungguh Ratu. Ini Bapak. Sukra titiang Gusti Patih marga bakti. Titiang tunggalang pikayunan Palungguh Gusti. Tiang ngiring. Mana ring sayang, ngadang kaririané dai Ratu. Nggih, tiang, tiang ngiring, tiang ngiring. Alon-alon, alon-alon. Tiang ngukur, tiang ngukur. Yang saya mula pusaka mau tamu. Alon, alon. Beling. Woi, tonton ini, tonton, tonton dari jauh. Alon, alon, tiang ngiring, tiang ngiring. Ya. Nah, boleh, ini boleh, boleh, alon, alon. Cepetan. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, tiang. Ya, ja, ja, ja. Ya. Ja, ja, ja. Balik, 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 balik. Yukti karu-karu putih. Mula-mula sakti nih. Yang sing sakti bodoh kena keris pemati. Ayu Datu. Dayu Datu, Déwa. Yukti. Arula kala poingané. Ini patut Datu menangin tu. Tatan belas dia. Déné ngagawen pandé. Oh, sing mempan pegawai pandé tu. Pegawai pandé sing mempan. Kocap énten tu. Héi, adi apa laku? Nggih. Nggih. Apa, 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 apa? Déwa Gusti Patih Margapati. Apa kola? Wih, bas liunan munyi cai Margapati. Ayo, tulis, tulis, tonton jadi. Hei. Ayu Datu Boyolali. Ayu Datu, Déwa. Yén tuhu kita prawira. Lah, pada setok akana kawisésané. Yan dua mula ririh jani dengan cetokan kebisan keririhan déwané. Ora ngerti. Ring pertiwi akasa. Lah pepareng aji jerit lawan sira Yayating Ki Patih Marga. Bilang ini. Di tanah. Maju, oke. Nah, yén kéto cara munyin déwa, nah, jani cetokan. Amokin kebisasané, amokin kebisané. Jani buktiang. Ayo, ayo, ayo. Ah. Duh, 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 munyi. Jani pada édéngan cetokan pada kebisané.